Xefe Governu Xanana Gusmão sente triste ho falesimentu Ministru Justisa, Amândio de Sá Benevides, nu'udar figura potensiál iha estrutura nonu Governu Konstitusionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão espresa sentimentu tristeza ne'e wainhira akompaña direta matebian husi aeroportu ba Hospital Nasionál Guido Valadares, sábadu loron 20 fulan Janeiru ne'e. Xefe Governu sente triste, tanba lakon ema potensiál asume kargu importante iha governu dasia. Nia rekoñese mak toban halo duni servisu todan hamutuk ho ekipa tékniku sira konsege rezolve problema kaderneta pasaporte durante fulan hirak nia laran. No molok Ministru Justisa hakotu iis, iha parte dadeer mak toban hamutuk ho membru governu sira seluk, bá hein Primeiru-Ministru iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, ne'ebé foin fila husi nasaun Suisa. Nune'e, bainhira xefe governu tun husi aviaun, matebian hamutuk ho membru governu sira seluk akompaña Primeiru-Ministru Xanana la'o ba sala VIP iha aeroportu, no teki-teki matebian sente oin nakukun no kosar maka'as to'o nia monu. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós hato'o sentidu kondolénsia ba família enlutada. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.